Selamat pagi sudah penonton. Tibalah masa yang kita nantikan bersama dalam segmen kegemaran ramai Bisai Tahtu. Dan tajuk yang dekat di hati kita sebenarnya ni dibawakan untuk pagi ini. 4 pertanyaan, apakah kita terlalu memanjakan anak? Kadang-kadang kita ni dah terfikir sama ada kita ni memanjakan anak kah ataupun memang ini adalah treatment yang biasa untuk diberikan kepada anak-anak ya. Kita percaya ada usia dan juga peringkat-peringkat yang tertentu bagaimana cara kita ni melayani dan juga mengajar mendidik anak-anak kita ini ya. Lebih mahir dan juga mengetahui mengenai perkara ini tidak asing lagi di dalam segmen ini. Yang mulia Tuan Rusli bin Bujang, kaunselor profesional. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya ni Tuan, sihat? Alhamdulillah sehat-sehat. Baru tak kita ni berjodoh lagi ni Tuan setelah sekian lamanya kita ni indah bersama. Kali ini bersama tujuan ya. Alhamdulillah. Tajuk yang menarik Tuan dibawakan untuk hari ini 4 pertanyaan. Apakah kita terlalu memanjakan anak? Sebelum kita terlebih dalam lagi mengenai tajuk ini, saya serahkan kepada Mahirah terlebih dahulu boleh ya? Untuk bersama dengan Tuan Rusli ni. Silakan Mahirah. Betul. Saya sebenarnya teruja dengan topik kita pada pagi ini. Mahirah nak berapa ni dulu ni? Anak yang kebongsuan pula. Tapi saya juga merupakan seorang ibu kan. Jadi inilah satu topik yang menarik, terutama sekali kepada ibu bapa. Ingin tahu apa pertanyaan, apakah 4 pertanyaan, apakah kita terlalu memanjakan anak. Jadi seperti yang kita sudah sedia maklum, di negara kita ni, negara Brunei Darussalam, lazimnya ya, pada hari Ahad pertama di bulan ini, iaitu bulan Mei, kita meraihkan Hari Keluarga Kebangsaan. Jadi bersesuaian juga dengan tema ini, dan bersama dengan tetamu kita telah pun memilih tajuk kita 4 pertanyaan. Apakah kita terlalu memanjakan anak? Sebagai pembuka bicara, mungkin Bisai Tahtu juga Tuan menerangkan terlebih dahulu apa sebenarnya yang dimaksudkan terlalu memanjakan anak ni. Alhamdulillah, terima kasih. Sabar dulu sebelum kepada 4 soalannya tu. Maksudnya 4 soalan ataupun pertanyaan tu, kita ni perlu bertanya pada diri kita ni sendiri. 4 soalan inilah. Bila kita ni menjawab salah satunya iya, artinya adakah unsur-unsur kita ni mungkin memanjakan anak. Okay. Jadi sebelum itu saya jelaskan dululah supaya jangan kelirulah apa konsep sebenarnya memanjakan anak. So ada dengannya kira diberadi ni memanjakan sama mendulur. Tapi dari segi psikologi sebenarnya ia dua perbuatan yang berbeza dengan tujuan atau matlamat yang berbeza. Secara ringkas umumnya lah, kalau memanjakan anaknya, kita ni kan terlampau memanjakan anak. Contohnya lah, contoh kita dimanjakan itu sebenarnya untuk siapa tu yang kita dimanjai itu? Adakah untuk anak ini atau untuk orang diri kita ni sendiri? Itu lebih kepada memanjakan tu. Misalnya kita ni dulu lahir daripada keluarga yang susah lah. Jadi bila kita ni punya ahli keluarga, anak-anak sendiri, jadi kita ni seolah-olah dah tega kita ni membiarkan anak itu melalui kesusahan itu, merasa kesusahan itu. Dan kita ni sampai hati. Jadi kita ni dah sampai itu, bila kita dimanjakan anak, sebenarnya untuk siapa tadi? Untuk kita sendiri kan. Jadi kita ni yang sampai hati, dia tadi manjai. Dulu mama dia cuma ini. So artinya secara psikologi sebenarnya bukan untuk anak tapi untuk kita ni sendiri, keluarga itu. Ini yang perlu dibisakan. Sedangkan kalau kita ni spoiling ataupun macam melampau mendulur anak ni mendulur, itu memang semata-mata untuk anak. Tapi of course lah kalau terlampau didulur, banyak kemahiran sosial yang dia akan pandai itu. Jadi dua tajuknya. Jadi yang saya sampaikan pada bagian ini adalah sejauh mana kata itu sebenarnya adakah sudah sampai atukah memanjakan anak kata ni ngerti tidak itu memanjakan itu lebih kepada diri kita ni sendiri. Itu yang ingin saya kongsikan lah. Jadi artinya kalau kita ni memanjakan anak ni, artinya kita ni itu memberikan sesuatu, apakah ya kasih sayang, perhatian, harta benda permainan apa ni ya, lebih daripada yang sepatutnya yang sewajarnya kita ni berikan. Dan ini kadang-kadang adalah untuk ada tujuannya. Kenapa kita dibaca itu adalah untuk mengelakkan tadi jangan merasa selesa, jangan anak ni merasa anda selesa, yang merasa atau bahkan tadi daripada menjadi konflik laginya, daripada makin memburukan keadaan baikkan didulur ataupun memberikan kekecewaan tadi dulurkan tadi manjakan anak itu secara berlebihan. Jadi keywordnya di sana adalah berlebihan tujuan. Ambil kali contoh yang malah terjadi kalau kata ni membeli belah di pusat-pusat membeli belah. Adalah senario yang ada seorang ibu atau bapa lah
sama anak-anaknya. Dan anak-anak ini kadang-kadang kan mau ada mau dibelinya Pak. Jadi di khalayak ramai kan tu. Jadi anak ini menangis dia. Jadi marah apa? Jadi apa yang selalu jadi buat oleh bapa adalah untuk mendiamkan kadang-kadang. Hanya ia mohon dia. Padahal itu bukan yang diperlukannya Pak. Bukan yang diinginkannya sejak. Jadi oleh kerana bapa ni tadi atau ibu merasa indah selesa, awar, beri malu orang dalam keadaan-keadaan macam ininya. Dibagi tajuk apa yang indah sepatutnya diberikannya itu tadi. Itu ni artinya Anita yang konsep memanjakan anak itu juga. Okay, itu yang ingin saya kongsikan lah pada pagi ini lah. Jadi sebenarnya kalau tadi memanjakan anak ini kan ni ada sekurang-kurangnya ada 3 lah katanya itu memanjakan. Pertama tadi memanjakan dari segi material lah. Itu macam tadi segala permainan yang dah cukup, belum cukup masanya pun dibagi telefon. Betul. Kalau ikut kajian psikologi tu kanak-kanak yang ini sepatutnya Indah tadi bagi telefon kepada anak itu kalau belum melampaui semuanya 18 tahun. Tapi realitinya kata dia membagi 3 tahun. 3 tahun. Awal 3 tahun. Tahun. Itu sebenarnya itu memanjakan tu. Itu lebih kepada mendurul pelang tujuan tu sebenarnya belum cukup masanya, belum cukup umurnya untuk kita dapat barang itu. Akibatnya kalau kita dibagi juga itu tu yang akan menerima itu ke diri dia sendiri. Mungkin kononnya untuk kata dia tu, kononnya untuk supaya kita ni sana menghubungi ke diri dia, supaya kita ni sana hati bertanya di mana keberadaannya. Itu pun itu dari segi material. Yang kedua dari segi perhubungan. Katakan anak Maya tadi ibu, bapa jangan. Bapa. Ayah. Berapa orang? Ayah. Seorang. Seorang juga. Seorang. Saya dah 6. Mungkin insyaAllah kalau yang ada banyak. Kadang-kadang ada setengah-setengah tu mungkin tanpa disedarinya memanjakan kadang lebih kepada ani dan anak yang cuma kadang mungkin lebih pada yang pertama yang tua atau bahkan selalunya anak yang menghabiskan sekali yang bungsuan so macam mana dia dilayan dulu Bang kan? Alhamdulillah lah. sebagai anak sering dipenuhi permintaan biasalah kan. Yes. So itu artinya memanjakan dari segi perhubungan tadi dari segi harta bendanya material dan kedua dari segi perhubungan itu kan dari segi perhubungan itu maksudnya berlebihan pada salah seorang anak itu kan sepatutnya terjadi itu. Cuma terkadang sebagai bapa ni Indah tidak dapat mengelakkan oleh kerana seorang ni lebih gitu ataupun macam ke dia kayak dosa je ke dia. Betul. So itu yang kedua. Yang ketiga tu dari segi struktur lah. Maksudnya struktur itu dari segi peranan yang dimainkannya sebagai anak kapan ya. Jadi kalau anak yang pertama apa sepatutnya peranan yang dimainkan dan sebagainya. Suatulah. Jadi akibatnya akibat ini yang sebab kenapa saya terasa terpanggil untuk membawakan topik ini sesuai juga dengan tema Hari Keluarga Kebangsaan setiap minggu pertama bulan Mei ini. Sebab kalau kita ni sudah memanjakan anak-anak ataupun ambil tujuan terlampau mendulur anak ini yang berikan kesan-kesan yang yang negatif lah, sangat negatif barangkali dalam kalangan generasi Z sama Alpha ni berbanding dengan generasi sebelum ini macam saya lah generasi X jadi masa tu bukan hanya saya keluarga tapi hampir rata-rata itu dalam kehidupan yang sederhana ada yang susah lah cerita jadi diorang tu mempunyai untuk mengharui kehidupan pada masa itu diorang menjadi kehidupan yang agak mencabar lah dan itu mendewasakan kita ni dan sedangkan generasi hari ini boleh katakan serba cukup jadi keserba cukupan ini kadang-kadang kalau kita terlampau memanjakan terlampau mendorong itu yang boleh memberikan kesan-kesan negatif. Yang pertama contohnya dari segi daya kawalan dirinya daya kawalan dirinya itu agak rendah sebab kita ni bila kita ni memanjakan mendorong anak tu kita ni membuat semua apa yang dibuat betulnya dibuat anak tu kita ni yang buat jadi bila kita ni membuat dia belajar apa-apa kalau dia belajar dan salah satu kesannya tu ialah daya kawalan dirinya tu agak rendah maksudnya dia tidak dapat mengawal dirinya sebelum ni bapa mamanya membuatkan ke dia satu yang pertama. Yang kedua boleh menimbulkan rasa kerisauan kerisauan beragam sosial macam katanya dulu bawa bermain di luar itu satu kebiasaan atau yang kita dimahukan tu dapat bergaul sama orang apa tapi generasi yang baru ni memanjakan itu kan mungkin agak malu untuknya bergaul apa tu untuk memulakan percakapan apa tu itu kerisauan lah dari segi sosial itu lah. Dan yang ketiga tu of course lah menyebabkan stres juga lah kepada kanak-kanak ya dan sekali itu mungkin memberikan kesan kepada kepuasan dalam kehidupan lebih sedia. Sesuatu lah antara kesan-kesan yang kalau negatif lah kalau kata terlampau. The keyword itu terlampau atau memanjakan atau termasuk juga mendulur anak-anak itu. Baik, nampaknya sangat serius ya kesan negatif
daripada memanjakan ataupun mendulur anak ini tadi ya. Jadi dalam kesempatan ini juga mungkin Tuan Rusli ya boleh menjelaskan bagaimana caranya ini sebenarnya ibu bapa boleh mengetahui ataupun mengenal pasti yang mereka sebenarnya ini mahirah ya, tanpa disedari telah memanjakan anak secara berlebihan. Kalau kita ni melihat, luan jorang tu memanjakan anaknya. Tetapi bagi mereka ia perkara biasa sahaja. Mungkin standard kita ni tidak sama dengan standard mereka. Ataupun macam mana selaku ibu bapa mengenal pasti kita ni sudah labih ni kelakuan ini untuk memanjakan anak ni. Cuba. Alhamdulillah. Dia memang faham lah kali tadi ibu bapa tu kali je lah. Betul lah tu. Kadang tadi rasa ya je sudah ni kasih sayang yang kita ni berikan yang sepatutnya kita diberikan. Nah, kita lulus tu. Cuma kata ni tahu bahawa kasih sayang yang tadi berikan itu sebenarnya sudah berlebihan ataupun melampau lah. Ya ada 4. Ya, nanti 4 pertanyaan tu tanda-tanda pun untuk kita ni mengenal pasti pun ada 4. Yang pertama dari segi pengakihan sumber yang ada di dalam keluarga tu lah, macam maksudnya sumber kewangan kita ni dari segi masa, dari segi tenaga, dari segi perhatian. Jadi maksudnya keempat namanya kerana kewangan, masa, tenaga dan perhatian ini ia diberikan itu secara berlebihan, secara indah yang indah sepatutnya. Ambil misalnya kewangan, dari segi kewangan. Untuk batas sekolah hanya saja misalnya. Kalau batas sekolah tu kalau yang memadai barangkali untuknya minumnya sebetulnya anda sama kali ikut sekolah, tapi RM1, RM2 itu cukup untuk kereta. Tapi kalau bagi yang biasa RM10 atau standard of living itu tidak sama tu. Itu alasan saja tu. Jakarta standard of livingnya macam mana. Itu boleh jadi alasan. Sebenarnya yang cukupnya kan RM2 pun sudah cukup bagi kami minuman dengan makanannya ni. Minuman satu. Jadi yang tadi standard of living itu because yang ibu bapa ni sendiri tadi ia dah rasa selesa baik menentukan penggunaan ni kadang. Bukan untuk siapa tu sebenarnya untuk dia. Itu maksud tadi tu memanjakan anak ni. Bukannya kepada anak tapi lebih kepada ibu bapa itu sendiri, kepuasan dirinya sendiri. Jadi di sana tadi itu tanda pertama. Kalau tadi ada sepatutnya RM2 saja cukupnya, tapi kenapa dibagi lebih tu? Sekian. So itu jadi di sana kan anak-anak tu kalau terlampau dibagi malah berlebihan tu kan. Dia tiap belajar. Contohnya belajar kekurangan. Cuma kalau dia dah cukup di sekolah tu, ada pelajaran yang boleh dia tunjuk tu Pak. Dipelajari kalau cuma daya berkawan, minta tolong orang lain dan sebagainya. Dan tapi lagi ceritanya kalau usia tu larinya ke tempat lain. Lain lagi tu ada dosa. So itu artinya kiwanya sana adalah ya katanya tu membagi berlebihan kewangan itu Pak. Ya, atau dari segi kewangan. Sama juga lah dari segi masa, tenaga dan perhatian katanya itulah. Contohnya saya ada 6 orang anak. Seorang ni memang bagus misalnya, ulahnya yang terbaik. Macam ada tadi sendiri juga melihat ke tadi lagi damit Pak. Jadi salah bidaulah tadi je dulu. Dulu sudah salah bidaulah ke tadi. Jadi perhatian dia tu lebih karanya. Atau seorang ni lebih pemadainya, pintar, ada harapan masa akan datang. So kita ni membagi perhatian yang lebih pun sebenarnya menjaga. Sebab kalau kita ni berikan perhatian lebih syaitan, dia memberikan kesan juga anak itu. Anak yang tua saja, yang dalam keluarga tua. Oleh kerana ibu bapa tu terlampau memberikan itu, mengharapkan kau tu anak tu kau yang dia harapan itu dibagi kerahnya, sehingga ia indah juga minta lahir sebagai anak yang pertama tu. Sama juga anak yang bungsu. Dia mana yang minta. Tapi ya lahir saja. Tapi kalau kami memberikan ekspektasi harapan kita ni yang berlebihan arahnya ni, atau akan memberikan kesan misalnya terlampau tertekan, aku ibu bapa marah kepada aku jadi macam ni. Jadi ia indah nanti atau boleh menghalang pertumbuhannya nanti di kemudian hari lah. Itu yang tanda pertama. Yang kedua dari segi dinamika dalam sebuah keluarga. Contohnya, macam mana kita ni sudah memanjakan atau mendulur anak ni, berlaku ada macam persaingan dalam macam adik-beradik dia. Ada persaingan yang unsurnya patutnya adik-beradik saja kan. Tapi kalau sudah ada unsur-unsur persaingan yang pertama kan terlampau menyamankan nanti indungnya, macam-macam dakunya bukan atas dasar dengan membuat sepenuh hati, tapi semua atas dasar persaingan itu tadi. Jadi kalau ada elemen-elemen contoh itu ataupun sudah mungkin ada berlaku pemanjaan yang sepatutnya dalam di rumah itulah. Apatah lagi kalau ada salah seorang anak itu merasa indah puas hati atau merasa cara didikan itu tidak adil misalnya. Suatu jelaslah memberikan sana. Yang ketiga itu adalah dari segi kewangan. Kewangan ini antara tanda yang besar lah mungkin kita ini sudah memanjakan anak. Apatah lagi kalau ibu bapa itu sampai sanggup misalnya berhutang, meminta loan apa sana sini untuk semata-mata untuk tadi menyampaikan hajat anaknya. Yang ini sepatutnya lah yang maksudnya itu. Kalau untuk keperluan belajar itu memang sudah tanggung jawab ibu bapa. Tapi kalau ini sepatutnya diberikan juga membeli
telefon. Dah cukup sudah budget untuk tahun ini sudah ada. Tapi anak anda mau minta belikan juga. Ya sudah ada telefon sudah sebenarnya. Yang lama kali ya. Tapi minta belikan juga yang baru. So tu kalau anda ada sampai api, ada sampai itu tadi. Sampai itu tak ibu bapa. Ya kesian melihat anaknya. So didulur saja sampai meminjam duit sana kemari. Suatu tanda yang ketiga lah. Kata ini mungkin sudah memanjakan, berlebihan manjakan anak itu. Dan yang ketiga itu dari segi peruntukan masa dan tenaga yang kita diberikan itu sama juga kita itu terlampau berlebihan memberikan masa dan tenaga kepada salah seorang anak atau anak kita ini daripada yang sepatutnya. So itulah tanda-tanda yang kita ini mungkin memanjakan anak. Ya, dari penjelasan tadi itu, nah sekarang ini menimbulkan persoalan. Apa sebenarnya ni 4 pertanyaan ni yang kita ditunggu-tunggukan ya sebenarnya 4 ujian ataupun soalan yang perlu kita ditanyakan kepada diri sendiri, dan mungkin ada kaitannya juga ni tuan dengan pendekatan ataupun yang kata ni teknik keibubapaan yang telah pun digunakan. Mungkin dapat dikongsikan ni tuan. Okey, so artinya itu sudahnya ini inti perbincangan ini dah melalui 4 soalan ini sekarang bila sudah ditanyakanlah kepada diri kita ni sendiri. Jadi kalau ada salah satu jawapannya ya, artinya mungkin tak katanya itu memanjakan anak lah. Sebab yang perlu kita lakukan, itu perlulah kita ni cuba lebih menyedari akan perkara ni dan elakkanlah daripada kita ni memanjakan anak secara berlebihan itu. Soalan yang pertama yang perlu kita ni tanya diri sendirilah, apakah tindakan kita ni, perbuatan kita ni lakukan kepada anak-anak itu menghalang anak-anak kita ni itu daripada belajar untuk belajar untuk perkembangan dirinya, untuk punya self development, perkembangan diri anak-anak ini. Itu yang perbuatan kata ini tadi. Contoh tadi kan salah satu kajian psikologi itu kalau anak-anak dibesarkan dengan penuh tanggungjawab dan kasih sayang, dua chose and love and chose, tanggungjawab dan penuh kasih sayang. Tanggungjawab itu maksudnya anak-anak itu kita ni bagi pekerjaan di rumah tua yang sesuai dengan peringkat umurnya tu. Misalnya contoh membuka tabir saja atau punya cipiring dapat dibagi pekerjaan itu. Tapi oleh kerana tadi kerana kita ni macam manusia ketanitas sendiri misalnya pulang. Padahal itu je apa tu. Itu peluangnya untuk belajar. Betul. Jadi kita ni menghalang ke dia tu, kita ni indah membiarkan ke dia tu kan. Perbuatan kita tu indah membiarkan dia melakukan pekerjaan itu sebab kita ni kesian. Jadi ini yang pertama ni ada apakah perbuatan kita ni itu menghalang perkembangan atau pertumbuhan anak itu di masa akan datang. So itu artinya kita ni melakukan semua tu. So artinya kalau ada cubalah perlahan-lahan kita ni agih-agihkan, berikan anak-anak tu peluang untuk melakukan sendiri mana yang dapat dilakukannya. Yang paling misalnya memanyap katilnya tu paling mudah. Carilah mana-mana yang paling mudah. Jadi nanti kemudian hari kembangkanlah, ditambahkan lagi peranan-peranan. Sebab bila ada rasa tanggungjawab ini tanda-tanda orang yang berjaya di kemudian hari ini. Banyak kajian-kajian psikologi mendapati bahawa kalau anak-anak itu dibesarkan dengan penuh rasa tanggungjawab, ia akan menjadi orang berjaya. Sebab apa? Sebab ia istilahnya di mana pun kita ni taruh, instead of dia menunggu pekerjaan, dia akan mencari pekerjaan itu, Pak. Dia tahu dia lihatnya berjurit buat sana sini. Dia akan mengemas otomatis sebab kebiasaan itu sudah kita ni kembangkan, dididik, dia sudah di rumah. Betul. Ada kali ada cerita yang viral lah, saya terbaca di mana-mana. Ada kisah seorang anak muda ni lah, dia akan interview. Jadi macam dia terkadanglah sebelum dia cerita macam apa namanya monolog kata macam terkadang bapaknya malah marahi dia, kau ni cuci piring, jangan akhir bangun, jangan lagi. Jadi bersihkan sana. Tinggal ngiang dengan kemarahannya lah sebelum interview ni. Bersihkannya. Dia marahnya. Nanti interview lah ya. Jadi dalam perjalanan interview tu, dia menunggu sementara menunggu masa interview tu ada terlihat macam paper ni berserak sana sini kan, diluruskannya. Lepas tu ada sampah sana dikemaskannya, dipanjang di buangnya sampah. Habitnya ni, habitnya. Jadi habit. Sebab ia sudah menjadi habit di rumah. Dan perbuatannya ni nampak di kamera CCTV yang punya bisnes. Jadi real story And then sudah tu habis. Dan sudah habis interview. Dia sampai interview, bahan dapat kau datang senyap minggu depan start kerjanya. Yang belum juga start interviewnya dapatnya. Sudah yang lain sudah kami interview. Kaunya tidak payah kami interviewnya, kami sudah melihat perbuatannya. Itu yang kami cari itu sebenarnya. So itu karena artinya habit orang berjaya itu nampak di sana. So habit ni perlu tadi kembang itu ibu bapa yang yang keperluan. Itu soalan yang pertama lah, apakah
perbuatan ketani mendulu menjakan kedua ini boleh menghalang perkembangan kemudian hari. Kalau jawapannya ya, mungkin perlu terbincang. Yang kedua tu, adakah ketani memberikan jumlah sumber daripada keluarga tu yang in the proportional, ya, daripada yang sepatutnya saja. Okay? Tadi tu tindakan. Ini yang kedua dari profesional. Misalnya tadi telefon tadi itulah sebagai contoh. Ya, yang cukup memadai mana saja yang dapat untuk yang tadi menghubungi kita ni atau keperluannya. Tapi kalau berlebihan dengan aksesorinya dengan in the professional, itu soalan yang kedua lah. Dan soalan yang ketiga tu, apakah pilihan ketani yang bagi anak itu tadi memberikan manfaat kepada diri anak itu ataupun diri ketani sendiri. Nah, ini yang saya tadi tu. Soalnya kalau perasaan tadi, ini lebih yang memanfaatkan itu sebenarnya ketani sendiri. Sebab itu sana ada elemen ketani memanjakan anak. Dan soalan keempat itu, apakah tingkah laku anak-anak yang dipamerkan oleh anak-anak ini boleh memberikan kesan yang memberikan kesan negatif lah kepada orang lain sekelilingnya, masyarakat di sekelilingnya tu. Tanpa baulah misalnya, karena sebagai contoh ia melanggar peraturan, begini tidak ada papas ya. Ia mau kalau ada kek hari jadi ia mau banyaknya. Ya padahal mesti juga ada tu sama rata, tapi dia belum binas kan, ada unsur-unsur manjakan di sana. So itulah 4 soalan yang perlu kita ditanyakan pada diri sendiri. Dan kalau ada salah satunya tu kita menjawabnya, artinya mungkin kita ni memanjakan anak. Alhamdulillah ya. Jadi simpan 4 soalan tersebut, tanyakan kepada diri kita ni selepas ini jika ada jadi ada sesuatu yang perlu kita ni perbaiki. Betul. Ya di dalam hubungan kita ni dengan anak-anak agar kita ni tidak terlalu memanjakan mereka, kerana kita khawatir juga apabila terlalu memanjakan ini akan mendatangkan kesan negatif, impak negatif kepada mereka ini tadi ya. Sebelum masa kita habis, terakhir kita ingin mengetahui ini, mungkin Tuan Rusli sendiri ada strategi ya supaya kita ni macam mana caranya tidak memanjakan anak ini ya. Apakah ada strategi tertentu khususnya bagi ibu bapa untuk menghentikan kitaran memanjakan anak yang boleh sahaja merosakkan anak-anak dalam jangka masa panjang ini ya. Ini supaya ibu bapa mampu memikul tanggungjawab untuk membesarkan anak dengan berkesan. Oleh sebab yang demikian ni tuan ya, dalam masa yang terakhir inilah mungkin boleh dikongsikan mengenai dengan perkara-perkara ini. Ada 4 juga. Ada 4 juga. 4 tanda, 4 soalan dan 4 strategi dan tips lah sebenarnya tu. Yang pertama tu belajar untuk mengatakan jangan tak indah tu, maksudnya lampau mendulur tu okay. To say no lah bahasanya tu yang perlu kita ni belajar. Sebabnya bila kita ni mengatakan indah, bukan masanya jangan dibuat itu. Artinya itu kita ni berikan sempadan pada anak tu. Ada ketikanya tu semua perkara ni yang didapatkannya. Apa yang mau dapat. Itu yang akan belajar tu anak tu. Tapi kalau kita ni sudah di rumah sudah diajar, ada ketikanya yang dia dapat pergi dan sebagainya. Ini baru-baru ni ada soalan saya tu, ya kebiasaan sudah kena open house di sana sini tu. Jadi siok bayar open house ke rumah kawan-kawannya tu. Tapi lepas tu ada tiap soalan cepu masnya. Habis sudah hari raya ni, nampaknya bolehkah ia pergilah kawannya? Tidak ada apa-apa, tidak ada acara, tidak ada ni. Saja ia akan berjumpa dengan kawannya ni di sana saja. Ia akan bermain di sananya. So ikut pertimbangan saya, itu satu hal yang belum wajar lah dengan umurnya, dengan aninya dan sebagainya. Jadi saya katakan indah. Pula macam memberi kesian mukanya apa. Tapi itu ketani rasa kalau ketani terlampau kasihankan ke dia kasihan katanya itu boleh menghancurkan ke dia. Jadi bagi bapa belajar untuk belajar mengatakan indah pada perkara yang sepatutnya kepada anak itu. Yang kedua, kalau tani mau melakukan perubahan-perubahan dalam anak itu berbagai kehidupan anak tani, lakukan secara perlahan-lahan. Jangan terlampau drastik kepada yang besar, mulakan hal-hal yang kecil terlebih dahulu. Dan jangan ketani paksakan ataupun terlampau memberikan tekanan pada anak itu untuk yang biar dia dengan kemahuannya sendiri sesuai dengan peringkat umur itu. Tugas ketani itu untuk push perkara itu supaya melakukan. Tapi itu secara berterusan. Itu yang kedua. Yang ketiga itu artinya tani bagi ruang lah juga kepada anak-anak itu untuk belajar dan terus berkembang. Maksudnya jangan ketanikan ada apa-apa hal ketani tunjuk, tani terus membagi tahu, yang bagi jawapan. So bila ketani terus membagi jawapan, tani dah bagi peluang yang untuk berfikir. Dia ada ownership of the solution itu. Dia ada motivasi untuk berubah itu. Tani dah beri ruang untuk ia berfikir. Jadi kalau tani bagi ruang untuk berfikir itu, dia akan terus berkembang. Akibatnya kalau tani kena membagi segala-galanya habis dia ni, jadi akan ada satu psychological dependence, kebergantungan secara psikologikal kepada bapanya ni. Kalau ada yang masalah kemudian hari, ia mengagau bapanya, dihilangkannya. Padahal ia yang akan hidup nanti 10, 20, 30 akan datang lagi. Jadi kita ni beri ruang kepada anak itu untuk terus berkembang dengan kemahiran kemampuannya sendiri. Dan akhir sekali itu dah untuk kita ni kita ni perlu membantu anak-anak itu supaya earn macam
untuk yang mendapat kawangan, mendapat telefonan ni, they have to work for it, bah. Yes. Jangan dibagi sebenarnya. Betul. Contoh saja. Jangan contoh. spoon feed saja. Jangan spoon feed saja. Contoh saja. Malah kalau kau dapat periksa O level nanti kadang dapat keputusan yang bagus, bapa akan belikan hadiah macam mana. So they akan bekerja keras untuk mencapaikan perkara itu. Jadi they earn it. Okay. Sama je pembersih-bersihkan di rumah apa yang mau main game katanya. Yang kebebasan untuk main. Boleh main tapi sebelum ni siapkan dulu pekerjaan-pekerjaan ni. Jadi sehingga dapat bila menyiapkan pekerjaan itu ada merasa sense of accomplishment, pencapaian yang tersendiri. Itu buatkan dia layak dan berhak untuk mempermainan itu. Tapi kan di dalam sebuah institusi rumah tangga ada ayah dan juga ada ibu. Kenapa? Kalau kita ni melihat dalam institusi sebuah keluarga ni ayah selalunya lebih strict daripada ibu. Ibu, ya betul. Jadi macam mana pendapat Tuan Rusli sendirilah ya? Ayah melarang, ibunya melarang, ayah melarang. Dua melarang. Ayahnya melarang anak tadi, ibunya melarang, ayahnya melarang. Sebenarnya perlu kalau mungkin wali bukan jawapan dia yang kena, tapi sebenarnya perlu. Artinya sana ada keseimbangan loh. Betul. Ayat lahirnya ni tadi suatu artinya figure bapa tu, figure ibu tu diperlukan. Ketiadaan salah satunya tu akan menjadikan keluarga tu pincang. Contohnya tadi kalau bapanya melarang tu artinya akan mengajarkan kekerasan dalam kehidupan dia. Cabaran-cabaran itu perlu dihadapi contoh. Pada masa yang sama perlu ada kelembutan juga. Jadi tadi sana tu artinya ada keseimbangan dalam keluarga. Macam pam saja soalan luar biasa sekali ya. Terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang. Tajuk yang menarik sebenarnya pagi ini. 4 pertanyaan. Apakah kita terlalu memanjakan anak? Mudah-mudahan kita ni dapat mengambil input ya daripada perkongsian pagi ini. Apapun sehingga kita ni ada kesempatan di lain waktu nanti Cikgu Tuan Rusli maksud saya ya dengan tajuk dan juga perkongsian yang lain pula. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.